Wi, mo pe dir twa, mo pe dir twa, kanpagn Kas dan Ta de MYPS, li pe relarge, get tou sa bann pay station ki pe al livre la. Hein? Ki to pe dir? Pe fimle? Pe fimle? To pa ti kapav dir mwa sa? Bonjour à toutes et à tous. Moi, c'est Monsieur Pita et Pognon, enn bann meyer dan tou seki apel peyman. Avek mwa, tou seki peyman vinn dilo disik! Wi. E azordi, dan nou premie lepizod, nou pou fer enn unboxing de la PlayStation Max de MYPS. Wi. Alor, avan ki nou fer nou unboxing de nou PlayStation Max, les nou explik zot se kwa la PlayStation Max de MYPS. PlayStation Max, se enn masinn de peyman iniversel pou bann peti e bann mwayenn antrepriz. Ale, nou al fer unboxing aster. Si mo'nn fini explike, zot inn konpran. Wi. Premie zafer ki zot pou trouve dan bwat la, se PlayStation Max de MYPS. Li pa pli gro ki enn portab. Pli anba dan bwat la, to gagn enn charger ek enn SIM ejector tool. Lefe ki masinn la tipti e konpak e ki zot kapav charge li ek met enn SIM card ladan, vedir ki ou kapav amenn masinn la ninport kot sa pou pran zot bann peyman. Li ideal pou bann ti biznes ki on the move, kouma bann plonbie, bann elektrisien, bann mekanisien, ouswa bann antreprener ki pe vann bann prodwi an port-a-port. Aster, pou fer demonstrasion, mo pe al kidnap enn dimoun kot MYPS. Atann. Vien, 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 vien. Voilà, vien. La. Bon, je vais te libérer, mais tu fais bon garçon, hein, tu vas bien expliquer à dimoun. Ok. Alor, Hans, ki sa masinn la kapav fer? Donk, to kapav pran peyman par scan to pay avek ninport ki aplikasion mobil. Scan the QR code with your preferred payment app. Apre? Donk, to kapav pey par kart avek insert to pay. To met kart la ladan. Oh, mete. Tap your card on my back or insert it in the bottom slot. E osi par touch to pay. Touse. Tap your card on my back or insert it in the bottom slot. Donk, li aksepte tou kart ek tou aplikasion mobil? Wi, pa zis sa, donk li aksepte tou kart, ninport ki lezot labank, ninport ki labank to ete, mem si koumadir to labank pe fer difisil pou donn twa enn aparey kart. Donk, nou donn twa enn aparey, to kapav pran kart lokal, etranze, e to gagn to kas direk lor to kont, pa bizin atann clearance nanye. Waw, extra sa. Ou'nn fini ou explikasion? Wi, kifer? Vwala, vwala, sete premie epizod Dilo Disik. Nou zwenn dan enn prosin epizod pou nou aprann plis kiksoz lor MYPS, Kas dan Ta ek PlayStation Max. Wi.